Иртнӗ ҫул Раҫҫейре интернетпа усӑ куракансен йышӗ 13% ӳснӗ. 50 миллион ҫын куллен виртуаллӑ уҫлӑха тухать. Ку халӑхӑн 42 проценчӗ. Интернетпа усӑ куракансенчен пысӑк пайӗ хулара пурӑнать, 20 проценчӗ ялсенче. Пирӗн республикӑра вара лару-тӑру лайӑхрах. Ҫынсен 66 проценчӗ виртуаллӑ уҫлӑха тухаять. Вӗсенчен 44 проценчӗ ялта пурӑнать. Район тата ял тӑрӑхӗсен администрацийӗсенче ятарлӑ центрсем ӗҫлеҫҫӗ. Унсӑр пуҫне республикӑри 500 библиотека та интернетпа ҫыхӑннӑ. Паянхи кун тӗлне республикӑра пурӑнакансенчен 70 проценчӗн компьютер пур. Халӗ интернетпа усӑ куракансем пирӗн передачӑсене те курма пултараҫҫӗ. Ҫакна валли Чӑваш Ен наци телевиденийӗн сайтне кӗмелле. Сылтӑм енче телетрансляци тесе ҫырнине пусмалла. Куллен пирӗнпе пӗрле пулӑр.